Yn ardal o Harddwch Naturiol Eithriadol Ynys Môn, fe dderbyniodd y fynedfa i lwybr arfordir Cymru ym Mharc Gwledig y Morglawdd yng Nghaergybi arian i ddylunio, creu a gosod maes chwarae antur newydd ynghyd â gwelliannau mynediad i'r safle. Golyga'r newidiadau yma fod rhagor o bobl leol yn treulio mwy o amser yn yr ardal ac yn teimlo mwy o gysylltiad efo'r amgylchedd naturiol. Drwy aros yn hirach yn yr ardal, mae'r busnesau lleol cyfagos hefyd wedi gweld mwy o arian yn cael ei wario gan ymwelwyr. Mae tua 1,015 hectar o fawndir ym Parc Cenedlaethol Bana Brycheiniog. A thrwy waith a wnaed ar brosiect adfer mewndiroedd gwydn, mae'n gwneud gwahaniaeth cadarnhaol i ddiogelu'r ecosystem bwysig hon a'r agwedd hanfodol yma o'r tirwedd. O fewn bro'r gyda'I mae ardal 4 rhaeadr y Parc Cenedlaethol yn atyniad enfawr i ymwelwyr a'r cymunedau lleol fel ei gilydd. Ond mae'r safle poblogaidd hwn wedi gweld difrod difrifol ei gynefinoedd ac erydiad dan droed wrth i gymaint ymweld â'r ardal. Mae'n rhaid i bethau newid, a thrwy astudiaethau sy'n cael ei hariannu a gosod is-adeilwaith gwyrdd o gwmpas y lle, y gobaith yw y gall yr ardaloedd fod yn fwy gwydn ac y gall ymwelwyr ei mwynhau heddiw ac yn y dyfodol. Yn ardal Harddwch Naturiol Eithriadol Bryniau Clwyd a Dyffryn Dyfrdwy, manteisiodd safle moel fama ar gyllid i wneud gwelliannau i'r ymwelwyr. Wrth i reola Covid lacio, gwelodd yr ardal hon gynnydd yn nifer yr ymwelwyr lleol ac o ffwrdd, ac roedd yn rhaid gwneud rhywbeth i reoli'r safle hwn mwyn i bob defnyddiwr a lle fwynhau ac i rwystro unrhyw ddifrod pellach. Drwy ddefnyddio deunyddiau lleol, gwnaed gwelliannau i'r maes parcio sy'n asio gyda'r amgylchedd o gwmpas. Gosodwyd ymylon pren a rhwyll sy'n plethu efo glaswellt, sy'n golygu fod yr ardaloedd oedd wedi difrodi gan geir oedd yn parcio ar y gwair, bellach wedi eu hadfer. O ran ffiniau ardal Harddwch Naturiol Eithriadol Gwyr, mae prosiect adfywio blaengar wedi dechrau ym Mharc Gwledig Dyffryn Clun. Mae gwella mynediad drwy osod pontydd ac adfer llwybra, law yn llaw a gweithio efo grwpiau cymunedol a chreu strwythurau treftadaeth yn gam cyntaf yn y broses o wella'r parc gwledig. Mae cynefinoedd bywyd gwyllt lleol yn cael ei diogelu ymhellach, drwy leihau erydiad a rhoi cyfle i faio amrywiaeth ail-sefydlu. Drwy adael i bobl wybod am y rhwydwaith teithio llesol drwy'r parc, gan gynnwys llwybr seiclo rhif 4, a'r mwynhad o weld yr ystod eang o faio amrywiaeth, mae'r prosiect yn darparu addysg ehangach i bwysigrwydd natur o fewn yr amgylchedd trefol. Fe ariannodd cynllun Tirweddau Cymru, lleoedd cynaliadwy, nifer o brosiectau yn ardal Harddwch Naturiol Eithriadol Pen Llŷn. Mae grisiau mynediad a meinciau picnic newydd sydd wedi gwneud o ddeunyddiau cynaliadwy neu'r rhai wedi hailgylchu wedi gosod. Mae'r llwybr i'r traeth oedd yn arfer bod yn anwastad wedi cael wyneb newydd sy'n golygu fod pawb bellach yn gallu ddefnyddio. Cafodd y lanfa gychod hefyd wyneb newydd, ac mae gan y ward yn traeth bellach gwt pwrpasol. Ym Morfa Nefyn mae'r toiled presennol wedi wedd newid, gan ddefnyddio ynni adnewyddadwy o baneli solar a goleuadau eco i alluog i'r toiled fod yn hunangylhaliol o ran pŵer a lleihau llygred gola. Mae ffynon ddŵr wedi gosod, sy'n caniatáu i ymwelwyr ailenwi poteli, gan leihau'r defnydd o blastig intro. Gan fod llwybr arfordir Cymru ger llaw, mae hwn yn adnodd gwych i gerddwyr. Mae'r gwelliannau syml yma o fydd i ymwelwyr a'r gymuned leol mewn 2 safle pwysig ym Mhen Llŷn.
Ym Parc Cenedlaethol arfordir Penfro, fe dderbyniodd yr awdurdod arian ar gyfer cynllun peilot i brynu tir ar gyfer dal a storio carbon. Prynwyd tua 30 erw o dir arfordirol a ddefnyddwyd yn flaenorol mewn tir pori organig, ac mae bellach yn cael ei adfer i wella bioamrywiaeth a chyfrannu a datgarboneiddio drwy ddal a storio carbon. Mae'r ymchwil wyddonol yn awgrymu y gall ecosystem gwair a ffrydd ddal rhwng 15 i 20% o'r carbon a gynhyrchir. Nod y prosiect peilot hwn yw edrych ar reoli glaswell o'i gymharu ag ardaloedd coed a mewndiroedd. Gan barhau y datgarboneiddio, roedd gan awdurdod Parc Cenedlaethol arfordir Penfro hefyd 1.2 miliwn o bunna i ddatblygu a gosod 74 o bwyntiau gwefru ar gyfer cerbydau trydan ar draws y Parc Cenedlaethol, a hynny mewn safleoedd allweddol, er budd cymunedau lleol ac ymwelwyr fel ei gilydd. Gan ddefnyddio meysydd parcio a safleoedd mynediad presennol i'r Parc Cenedlaethol, y nod yw gostwng y defnydd o gerbydau petrol a diesel o fewn y parc. Draw yn ardal twyni tywod a glana sensitif gwarchodfa natur genedlaethol Morfa Dyffryn ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Mae cyllid wedi galluogi'r gwaith o drwsio llwybrau cerdded pren i ddiogelu ymhellach yr ecosystema o fewn y warchodfa. Defnyddwyd deunyddiau cynaliadwy hefyd yn Llyn Nantlla a Llyn Cwellyn, lle cafodd y glanfeydd ei hadfer i roi mynediad diogel i'r dŵr i bysgotwyr ac ymwelwyr. Yn y feithrinfa goed ym Mhlas Tan y Bwnch, mae cyllid ar gyfer mwy o offer a chyfleustera wedi caniatáu i'r feithrinfa ehangu. Dyblu'r gallu i feithrin coed sy'n cael ei tyfu o hadau lleol, gan sicrhau bod coed yn parhau fod ar gael yn yr ardal. Yn ardal Harddwch Naturiol Eithriadol Dyffryn Gwy, mae cyfres y brosiectau gwyrdd a gwaith rheoli llifogydd y naturiol wedi hariannu. Gosodwyd grisiau cerrig a hefyd canllaw newydd yn rheadra cledan wedi greu gan ofaint lleol. Mae lôn Chapel Hill, ffordd sydd ddim yn cael ei chynnal, wedi elwa o ddefnyddio deunyddiau lleol i reoli llifogydd drwy ddulliau naturiol. Yn y gorffennol, roedd rwbel wedi golchi gan law trwm yn croni yn y ffosydd, gan greu rhwystyr oedd yn ei dro yn achosi llifogydd yn lleol yn Hindir. Ac wrth i ran ddeheuol taith gerdded Dyffryn Gwy fynd drwy Barc Piercefield, mi fydd yr ymwelwyr sy'n mwynhau gogoniant yr ardal oedd mor boblogaidd gyda'r mudiad picturesque yn y 19th ganrif, yn defnyddio canllawiau newydd ynghyd â grisiau cerrig sydd wedi hadfer gan ddefnyddio deunyddiau lleol.